Ako vam je potreban jednostavan program za razgovor putem interneta, preporučujem Google Talk. U ovom tutorijalu ću vam pokazati na koji način preuzimamo, instaliramo i konfigurišemo ovaj program. Da bismo preuzeli, otvaramo internet pretraživač i u adres baru kucamo www.google.com/talk. Zatim idemo download. Ukoliko vam se prozor za preuzimanje automatski ne otvori, kliknite ovde, a kada se prozor pojavi, idite na Run. Kažemo I agree i Finish. Preuzimanje je završeno. Sada ćemo pokrenuti Google Talk. Idemo na Start i Google Talk. Korisničko ime se formira na osnovu Google email adrese, s tim što ćemo ovaj deo sa gmail.com izbaciti. I sada imamo username, lozinku koju koristimo i za email. Ukoliko želite da vam se sačuva lozinka, kako ne biste svaki put unosili, štiklirajte Remember Password. Idemo Sign in. Klikom na ikonicu pored našeg imena možemo promeniti sliku već nekom od ponuđenih ili pod More Pictures odabrati neku iz našeg računara. Kad kliknemo na Settings, pod General određujemo osnovna podešavanja. Da li želimo da nam se program pokrene sa startovanjem Windowsa, zatim kada kliknemo na neku email adresu, da nam se automatski otvori Gmail kako bi napisali i poslali e-mail, lista prijatelja, da nam prikaz bude sortiran po imenu, da nam budu sakriveni prijatelji koji nisu dostupni, da nam se sakriju kontakti iz Gmaila koji nisu na listi Google Talka, odnosno koji nisu na listi prijatelja na Google Talku, i da dodamo prijatelje koje često kontaktiramo putem maila na našu listu. Pod karticom Chat odabiremo da li želimo da čuvamo naše razgovore ili ne. Ukoliko ih čuvamo, bit će sačuvani u sekciji Chats. Klikom na Chats imat ćemo uvid u naše razgovore. Ukoliko nemate vidljivu ovu sekciju Chats, kliknite na More, zatim Manage Labels i ovdje možete odrediti šta želite da vam se prikazuje, a šta da sakrijete od ponuđenih sekcija. Pod Blocked karticom kontrolišemo blokirane korisnike, Notifications, podešavanje raznih obaveštenja, Audio, podešavamo mikrofon, i pod Appearance određujemo izgled prozora u kome ćemo pisati. Kada završimo sa podešavanjima, kažemo OK. Sada se možemo dopisivati sa prijateljima, razgovarati ili slati fajlove. Klikom na dugme Add koje se nalazi u donjem levom uglu, dodajemo nove prijatelje na listu. Ovdje upisujemo e-mail adresu našeg prijatelja i zatim klikom na Next i prateći uputstva šaljemo pozivnicu prijatelju da nam se pridruži na Google Talku. Pod karticom View također možemo izvršiti neka podešavanja, da sortiramo po imenu, da prikaže sliku ili ne, da prikaže nedostupne prijatelje i da nam prikaže kontakte iz maila s kojima se često dopisujemo. Kružići pored našeg imena, kao i naših prijatelja, označavaju određeni status. Zeleni kružić predstavlja da smo dostupni, narandžasti da smo mi ili naš prijatelj odsutni trenutno, crveni da smo zauzeti, odnosno da je naš prijatelj zauzet, i sivi da je nedostupan. Ukoliko želimo da promenimo svoj status, klikom na strelicu ispod našeg imena odabrat ćemo neku od ponuđenih. Da li smo dostupni, da nam prikaže trenutno pesmu koju slušamo,
da ispišemo sami određen status, također i za opciju ukoliko smo zauzeti. Klikom na Sign Out izlazimo iz programa. Klikom na prijatelja otvaramo prozor u kome možemo započeti dopisivanje. Također imamo opciju da pozovemo ovog prijatelja, kao i da mu pošaljemo neki fajl. Klikom na strelicu u desnom uglu, našem prijatelju možemo također poslati i glasovnu poruku, e-mail ili odrediti da naši razgovori sa ovim prijateljem budu off the record, odnosno nezvanični, i da se ne čuvaju u chat sekciji, da pogledamo prethodne razgovore i da blokiramo prijatelja. Ukoliko odlučimo da ga blokiramo i kliknemo na blok, naš prijatelj će nestati sa liste i sada smo za njega nedostupni dokle god ga ne odblokiramo. Dakle, on nam više ne može pisati poruke niti vidjeti da smo dostupni. Da bismo ga odblokirali, idemo na Settings, zatim pod sekcijom Blocked kliknemo na prijatelja i kažemo Unblock i OK. I naš prijatelj se ponovo pojavio na listi. Također desnim klikom na prijatelja, pored već pomenutih opcija za razgovor, zvanje, slanje fajlova i ostavljanja glasovne poruke, možemo uzeti njegovu sliku i staviti kao svoju, pogledati prethodne razgovore, preimenovati prijatelja, odnosno napisati šta želimo da nam se prikaže za ime, blokiramo osobu i uklonimo osobu. Kada nam se pojavi crveno slovo M u okviru ikonice, znači da imamo novi e-mail, a također nam piše i pored pisma u samom prozoru. Klikom na slovo otvara nam se e-mail, odnosno primljena pošta. Broj pored zelene slušalice nam označava koliko imamo govornih poruka. Također desnim klikom na ikonicu možemo odabrati nekoliko opcija, da odemo u primljenu poštu, proverimo nove poruke, onemogućimo sva obaveštenja, proverimo da li je izašla nova verzija programa, izlogujemo se, informacije o programu i da izađemo, to jest ugasimo program. Nadam se da je tutorial bio od pomoći. Za sva dodatna pitanja možete se obratiti putem kontakt formulara na sajtu.